Ai tu tu. Morning, sir. Morning, sir. Oh. Request Reverend Father Dominic to join with the, and Father, Reverend Father Sakuai, the chairman, ni guay tini guang na aniu tuang ginpi khatni Champouhmei gin kanei ta daeng khou hei kangna dungc tuang lou khang tang zang hui e. Kumna taw taloumei hei luang khou mumei tuang the. Kumna pastor, ni Baptist Church ni pastor kanei khou na. Kumna media khatni kabam tei chamei kumna tiilou tho. Riru swmei tei luailou kan the, kumna kamung tuang lu dun tei taw swan khatni theme song tei. Kamdalou lu swan nimei kandai nunc guay tei. Khatni mei guayna thau ding namei lu tei tu swan chap puni the. Kamung tuang lu dun tei swluai kan e ni the ariumei lat sa hei. Pou Thuanguanglung Gregory Gonmei, functional tuang chairman kapou ruina king cham lou puni mei tei luai kan e tu thei. Mei lapmei, mei lapmei guay, mi mei lapmei hei. Nai, kumna mei than kang lana tuang the. Kakai kakai ruina guang lana mei than lap patmei mei ta. Silana kakai kakat thu ta lana. Mei mei ta ruina sw thauna. Aniu pupouc guay lungc guang khwan e. Mei tuang ta lialou puni the. Mei tei luai kan e tu thei lauliam tatmei khang tan guay ruina lauliam tat puni the. Lauliam tatmei hei, tat lana lamei hei aniu tuang aram lung chungmei tuang original dance twna sa the. Christmas ganv khou, New Year ganv khou, carol tatmei ganv khou lam bammei lam guay ti the. Hei guay tini kaluaina ni tilialou puni the. Mei tei luai kan e tu thei pari ganv nai e, guest of honour aniu tuang Champouhmei gin khou ruina latkaeng gaymei tei aniu king chamlou puni. Mei tei luai kan e tu thei raeng lam sampaengmei nunc, Cheikalung kaliang thumei nunc guay ruina sampaeng lam tei lam nimei guay tei ni zamdalou khang huna kumna tithaylou the. Mei tei luai kan e tu thei sei kamung tuang aniu ruina chakhwang swna bammei ginpi chief guest Shri Joseph Pauline Kamson, IAS, Deputy Commissioner, Noney District kakhou ruina ni kumna lat sa kaeng gaymei aniu khang gaeng nimei tuang katiuloumei lat tei aniu guay king chamlou puni the. Mei tei luai kan e tu thei butauh khuay kaduaimei khatni pum thiakmei twna nai. Mei hei khou bammei gaanvmei twmei guay ruina chaengdai khou tei tat pat puni thau dingna. Asei tuang ginpi ni, Champouhmei ni, amu ama guay ni aniu mei chumei na pat lana taw hei khuayna khou hei guang puni, huay kahuayna ganv lana huay twna lou kei puni. Mei tei ruina twmei tuang thiak sw tuang cho tu thei, khatni mi hei gaanv ngai, ri ngai khou mei hei taanv ni tu e, aniu pupouc guay ruina namna kaluang kalumei guay mei taw khou guang bam tat tho twna amu ruina kalum lana taanv khou thiak the. Kumlana khou tei kara kari simei guay, swnu nau nianmei gay makmei kaguay ta tei thiak that khang twna mei pa akhat ruina taanv bam khwan e. Mei tuang thiak tini taanv puni. Mei pa twmei khou aniu Christian taanv khou ruina aniu tuang mei pa ta thow cho, local catechist, aniu tuang chakhwang swmei local catechist ruina khou tei kaloumei taanv e kumna talou puni e. Mei tei luai kan e tei thuanc kumei lat sa Pou Gaidunzai Dennis, local catechist kakhou ruina king chamlou nana tithaylou nuhmei tuang lam guay tithaylou kan e tu thei pui tan kauna khou tei chapuan chammei ganv hei nai puni the. Kum thena taw thu program hei kumna sin kazuan kai kan ni the. Kamung tuang lu dun tei thau dinglouna kadaw guay ruina lu tei kumna zaylou pu tho. Kamung tuang lu dun tei swluai kan e tu thei mei lapmei tei nai puni. Hello. Leaflet nai, leaflet naimei kaguay rui thau dingna kathu rep rui na salou kummei guay namei. Hello. Ravguangc, aniu meic hei zumei tei hei damcloumei Ravguangc ta thuanc ku rey ta tuang the. Kumna kaneimei khou, asei aniu mi tuang kamung khang rui twna, kungna kakum kaganv, kasak khou dana, rey pat lam dana, kawlou dana, asei guanglou bammei aniu tuang Ginpi, akhatni Champoumei Gin, aniu tuang Shri Joseph Pauline Kamsuan, IAS, Deputy Commissioner, Noney District. Charimei tuang, thuanc ru tuang the. Heikumna ta kanmei tuang December tarik 26, 28 khou tei ni kumna sa rey ka tuang the tiki, tingnei si bi zaeng khou rui postpone sw pat dana, kamei rui ni kakum kaganv kakhou tei mpeyna ntinna bam sini, asei hei rey patlou dana, aniu tuang kamung khou guang kazauhloumei khang ta kumna thuanc riu pi tuang the. Kaneimei rui na Champoumei Gin, Doctor Anthony Lanilung Kamsuan, Assistant Professor, JNIMS, katei ni charimei tuang thuanc riu pi tuang the. Kataanv azuh ntilouna, akhatni postpone sw datmei tuang tingmik neihmik ta hei kamei rui lung nuanloumei tuang mak nga, kaganv tei tarik 30, 31 khou tei kumna champoulou dana, kamei rui heikummei tuang kaganv tei nuna lou dana, asei hei katei ni thuanc riu pi tuang the. Heikumna kanei nei ta hei, heikummei tuang kaganv tei laa cha khang, khatni kaganv kadaw chamei tei sei guang guang dana, kanei nei ncham dat khang twna sapui ganv khou kanei rui ni lungpuam zauzianloumei tuang mak nga, khatni kaganv tin de sin de twmei tei saloumei mak nga, asei hei heikummei tuang kaganv hei laa nchamloumei khang ta kumna thuanc riu pi tuang the. Heikum dana twna, asei mi khang rui twna salou delou twna, invitees saloumei ABCS company khou kamei guangloumei nai bam kan thei, nangniw guay ta ni thuanc riu pi tuang the. Heikumna Tribeni khou bam bammei sap nunc ta ni kumna thuanc riu pi tuang e, guanglou bampui thei ni nangniw guay ta asei hei, heimei tuang functionmei tuang kamung khou hei thuanc riu pi tuang the. Kum dana twna, aniu khou lungchamna bammei, aniu guay tuang father nunc, khatni sister nunc, aniu khou lungcham bammei uza nunc, meicdaihmei nunc, officer nunc, hei zumei guay ta ni thuanc riu pi tuang the. Heikumna kakum kaganv gaymei, heikummei tuang kaganv tei hei, tingmik neihmik gaymei, khatni kaniw guay rui kakum kaganv gaymei, heikum kaguayna ta hei thuanc riu cham khang twna kaniw guay hei guang tanglouna bam bammei maansei kaguay ta ni kum thuanc riu pi tuang the. Kumna kadai swna, aniu tuang committee zat thangc ruina, gapher kaniw guay tuang photo kau khang kawlouna guanglou bam gaymei nangniw guay ta ni thuanc riu pi tuang e. Heikumna aniu guay tuang father khatni baihmei aniu tuang local khou kumna photo kauna bam bammei maansei kaguay ta ni kumna thuanc riu pi tuang the. Kumna sei khang rui twna, thiammei daihmei guayna rui, mi tuang function khang rui twna guanglou bam gaymei ta ni, committee zat thangc rui mei guayna ta thuanc riumei le kazauhna, mi tuang latkaeng salouna mi khou rui khammei swna salou kan ni the, mei guayna ta thuanc ku the. Ginpi swna bammei Shri Joseph Pauline Kamsuan IAS, Deputy Commissioner, Noney District, khatni Champoumei Gin Doctor Anthony Lanilung Kamsuan, Associate Professor, JNIMS, khatni baihbaihmei media parichitmei, special invitees hei zumei guay ta ntangna chaeng thuan riuloumei khang kadaina thuanc ku the. Kumna taw thu program hei kumna tat kazuan kei dat di khou, ataw hei mei lakmei twmei tei nai puni the. Mei tei Khangchu khatni Khangtan group ruina talou khang the. Khangchu twmei thu thu ga nunc pang the. Khang tan hei puliau nunc guay the. Meic lapmei tei taw hei aniu hu khou howlou puni the. Taw hei meic lap khang hei cham rana bammei tuang the. Meipu guay bam tu, ga guay hou paru. Thau tho, lap thau tho. Thau tho. Thau thau pa the. Thiak thai makmei thu, rian ti lap khou pe, ta sa bam e. Kum tu na. Thau thau tu katung thau ma hei. Kabau ta. Kabau ta. Kan ga di hei. Ne na so do. Aniu tradition tuang, aniu culture. Aniu pupouc hap khou rui na meic lapmei hei, kumna tan guang di hei. Hei ting, hei ting, hei ting, hei pa ma, hei lu, hei, aniu pupouc guay samei thu. Hei, na pa hei, zauc rei katuang hei. Kumna lau liam ta nimei tuang, sw kan dau nunc guay, lu lat sa suan guay, na tam dap lou ta. Kumna press media tuang group ta ni, dai ni thuanc guay, kaniw dai ni kau khou na kau khou kau di pou guay lou. Sangai Express tuang, kaniw ti chang, Icon TV tuang, Noney District Correspondent the, kata ni chan thuan riu lou e, kumna thuan rey kamei ni Tom TV tuang, khatni Impact TV, Noney District Correspondent khat mei the, gathau din, gathau din malangmei, Tamenglong the. Sam ra. Hello. Asei tuang program khou lung bammei, aniu respected swmei chief guest, DC, Noney District tuang DC, khatni, hei lungcsuan nam tuang, sw daw, kai pui pu guay, church tuang leader guay, parish priest khatni father, dais khou du bammei, respected swmei members guay. Sei hei kummei tuang program khou, dang tanglouna, na sa khou tuang tiiloumei rui peyna thuanc ku e. Kumna, kumna lat kuni sa zat zat bam mak ge. Sei, nangna salou thu tu bammei zaeng kumna, lat kuni sa kumna sa kum the. Tiki kum try sw sa tei kani the. Kumna, ai hei, saengna thu salou lou ke. Duina swna, tuang lungning khou hei tuang program tuang lam khou ning kummei tuang sa, na swna salou kani the. Aniu lungchum nam tuang culture, khatni aniu tuang heritage, khatni aniu tuang religion, kaimei tuang Chingriang culture tuang sa ti kan khou, atuang lungning ka swna ning pat reymei hei aniu tuang singkam kalung bammei, aniu tuang nam guang ta ning kam rap twna ning e. Samei thu how thu howlou zat zatmei ge sei, sei phau swna thu. Mei chu tiki aniu ruina them bammei kan khou, aniu pou khatni aniu pei guay rui pari swna bammei kan khou, aniu tuang folk song, aniu tuang folk stories azu ka tingam kan khou, ram kaguayna hei aniu tuang nam guang singkam khou base na guayna salou ngam mak khwan e. How thu howlou mak ge kum chu tiki. Kumna hei kummei zaeng khou aniu tuang sei kummei timei aniu tuang culture day na sa gang pi kan khou, aniu tuang rey khou tuang lungclou kamei singkam guang hei peyna important nai e tw ninglou e. Mei hei aniu tuang lungchum nam tuang epicenter of kind of culture e tw hei ningna bam e. Kumlina, aniu tuang brief history aniu rui swlou pi kan khou, ning pi kan khou, aniu lungchum nam hei rey khou, singkam nam guang khou linglou khou rey tw sa mak ge e. Kumna mei singkam khou lungclou ruina, lungc kanaklou ruina, bam kamei generation guay kum lungc kei pi kan khou, aniu hei taw khou, sing, nam kau khou lungc ta lena, taw lungc bammei Awang Khul part 1 khatni part 2 nam than khou kaina kum kailungna, taw tuang phey bammei kum lungc bam khou ni tw sa khou ni. Kumna hei aniu guay hei lungcna ganv pi kan khou, aniu tuang rey khou aniu pou pei guay ruina, aniu pu pou guay ruina, tat keylou kummei sapriak khatni aniu guang tuang culture azu guay aniu rui patlou ruina, taw tuang tat kei bammei aniu Christianity twmei tei accept sw ruina, taw tuang aniu kum lungc bam guay the. Hei kumlina, aniu tuang culture khatni aniu tuang ravchap twmei hei, atuang lungning khou swna thu, faith swna thu, atuang lungning khou swna thu, mei hei tina difference nai tw ning e. Aniu rey khou follow swlou kamei culture azu tei hei, aniu ruina mei hei ravchap de twna la, chamlou ruina azu hei pat kei ka the. Kummei sw tiki taw hei kandih khou lungc bammei group azu, maansei zat azu guay ruina, taw hei kaniw kaniw pupouc guay ruina talou kanmei thiak, khatni kaniw follow swlou kanmei activities guay ta tei pu han ta lina, mei hei aniu swma nuh mak ge twna mei siksinna mei preserve sw khang kaguayna kabam gay e taw hei. Kumna heikum ti thei layna aniu tuang nam tuang leaders guay kan sw kadaw guay rui ni, aniu Christian ta bam sina aniu tuang rey khou tuang rarian tei ma nuh mak ge twna mei preserve sw ni kum de twna, heikummei tingmik hei raeng khouloumei hei mpeyna aniu khang mpeyna gaymei tingmik e twna lou e. Kumna hei program hei thei kum ni zauc towlou the, kumna sei kum ni zauc towloumei tuang hei second time the. Kumna aniu hei generation hei, ntaw hei, lungc gang pi kang khou, sei tuang, therek sei tuang program khang swna thu, akhang important point kanei swna ai laalou ni e. Kumna reymei point khou swna la pi kang khou, hei hei sei tuang, aniu tuang cultural day hei, aniu tuang nsum khou lungc bammei maansei kaguayna tuang get together daihmei khat e twna laalou ni e. Taw hei aniu hei lam hei, daina lungc gang maansei gay tw kang kazaeng khatna sina aniu rey khou lungcloumei guay hei gang cham dina, samei tu lu swan cham, dungc cham dina rey khou ru rui ta tei ningtowloumei ganv taw mak khe. Heikummei zaeng ruina sei kummei program raeng khouloumei hei, rey khou ruan ri, aniu pupouc guay rui swlou kummei thiak ta tei ningtowmei thiak kum lina, kaniw tuang lam, kaniw tuang lu, kaniw tei Thekriak guay tei aniu kari lei guay nina sei swloumei hei, aniu nam tuang Unity Day khatni aniu tuang get together daihmei khat e twna laalou. Kumna second point na khat rui na, ai taw laalou nimei rui na, taw aniu pupouc, aniu tuang gansu gandaw guay rui na, aniu taw nai bammei generation, akhatni dang dinmei generation guay khang hei, kaniw rui thaylou kamei, kaniw rui na swgang kamei activities guay tei hei, aniu guay khang, aniu guay khang chamlou ni de twna kaniw rui na liang khoulou bammei tingmik hei, mpeyna gaymei tingmik e. Kaniw aniu taw nai bammei generation, akhatni dang dinmei generation guay rui, mei tei tei aniu rui na leiluai sui rui na accept swlou rui na, mei tei hei follow sui na swmei gay e twna ning e. Heikum lina, kham dat rui na, ai saina tu sa lak khe duina sa bam the. Kumna kham datmei khou rui na, aniu tuang, taw taw nai bammei tuang, aniu tuang tat kei bammei activities guay, aniu tuang thekriak guay, aniu tuang ravchap guay khou hei nuh e thei thu, aniu tuang rey khou follow swlou kamei chapriak azuh guay tei ni the. Mei tei hei incorporate sw lina, aniu tuang culture ta hei protect sw e sa tu mei hei kaganv saengna tat tuang e twna ning e. Kumna ravchap tuang barrier kasei nai pui zaeng khou rui na, akumhmei tuang cultural activities rui nuh puni bo, nuh palam ni bo samei ni thu, nuh tuang nam tuang kadaw guay rui na, lungcham rui discuss sw lina, accept swna mei tei incorporate swna, aniu tuang tat kei bammei thiak khou hei blend swlou e thei thu, mei hei preserve sw suina, khatni sw saengna sw nuh puni e twna ning e. Kumlina, kham datmei khou last khou swna, ai rui salou nimei rui aniu tuang sei lamlu kakanmei how gaymei lamlu, aniu rui sw tow makmei lu, azuh, aniu tuang cultural activities azuh guay tei hei nina, ntaw nai bammei tuang hei preserve sw suina sw khou tu e thei thu, ntaw nai bammei social media tuang platform khou, YouTube khatni, namei thei Facebook kanu khou mei hei, aniu tuang rey khou lu suan heimei, ruak gaymei, khatni, akaimei cultural folk stories azuh naimei guay tei tei, rihan pat dat lina, kum sa ka so, sa heimei, sum pari ra heimei sw guay rui na, rana record swlou lina, platform khou, kummei tuang social media platform khou upload swlou e thei thu mei hei preserve saeng swna sw puni. Kumna gang bammei generation guay rui na taw phone ganv thena kaniw zauc ni pi ganv khou zauc lina, aniu tuang hei kummei guay hei, saeng ni preserve sw nuh bam e twna ning e. Kumna hei tang khou example launa swna sana aniu rui thay, ai rui na thay bam pi ganv khou, aniu tuang rey khou tuang ramluan lu twmei thu, aniu hei ai hei tina sw khat talou e rey khou. Sw ta sw thay mak ge, sw khat talou e. Kumna heikumhmei lu hei aniu taw ning na pi ganv khou, rey khou tuang, ganv khou tuang, English khou sa ta country song kummei ta ninglou e ai. Rey khou country song, dancing kummei, kumna hei kha kumna solou mak kumna mpeyna melodious swna swlou e twna ning e. Sw ta sw thay mak ge tiki aniu guay kinglou e. Kumna kummei tuang latlu khou hei, aniu platform khou upload swlou kani ta thu aniu guay ni zayna khatna sina, phone khou zauc pat lina, zayna khatna sina kummei tei king towlou lina, taw sw thay mak sina, gang namei kaganv khou aniu ni, kummei tei, swan aniu tuang muang khou tu khatni aniu tuang samei thu, aniu tuang luni khou kange tuang ngam khou e twna ning e. Kumna hei lat hei salou lina, ai swan kani the, kumna last swna, aniu Ravguangc ta daina thuanc ku e se, aniu tuang weather gaymei, tingrum ganv lina, sei, tinggay le gaymei tiilou pi zaeng khang hei mpeyna daina ku e. Thank you. Doctor mata khana dinglou kham o. Kumna committee ta thu ruina doctor khang, Tingsi khou mbaanv ta bam khang tiiloumei phey the. Kumna tai thu kumna mak ge tu bap talou nai. Ai the, thank you the. Thank you chang e, kailouna akhat swna, doctor akhat guangna, asei aniu khang katiuloumei khatni katuang lasa khou kamei ruina ningtowloumei tuang experience aniu khou tithaylou khang ta daina thank you e. Asei sa kai kamei point khou tei thuk liangmei ruina, aniu pupouc ruina hei di gay kamei tuang lamlu hei tithaylouna tiningtowloumei tingmik tiiloumei khang ta daina thank you e, neihlamei daw e tu e kamei tuang first point khou tei. Kumna kaneimei khou ruina, ataw ringc bam dumei, apu pou swmei, pui nei swmei, mei tuang lamlu thaymei guay ruina dinclou bamna taw hei, chabuan nunc khang dinclou bammei khang ta ni daina thank you e, neihlamei daw e twpui tuang the. Kumna ganglou tangna, kakailuangc ding the twna ningtowlouna nzianna guangloumei khang ta daina thank you the, nang lat sa kan gaymei katiuloumei kaguay khang ta ni. Kaipouc Ravguangc rui suaihiamloumei sw diu, tatpui bam kathui, taanvpui bam kathui khou duan gaymei gaymei sw kan diu o twna aniu committee guay zat thu ruina, kumna nang khou kadilou ni. Resolve swmei nam tuang, pi kaga swna bammei chairman, peipou, ni village authority member nunc, Reverend Fathers and Sisters, nam tuang village authority member guay, ni nzianmei, ni puipu swmei, opei swmei, pui ni nei, kaimei na nunc, ni invitees, tau nrang lam, lam kamei tei, peina how gay, tau nunc gay, lungning khou nan cham tina, movement, rhythm tei ni suai makna, ma how gay pi tuang e. Ni tuang history le peina mari naimei tuang lam the twna sa bam the. Nrang, nrui, Hornbill tuang family phung the, ni general nunc ta puri le mari naimei tuang, nrang rui na kana nunc ta katiamna zausinna sengdai bammei tuang lam the, mei lam khou tei, kati, kakui rui nu phungu kak khou kadui launa ganei lap tia tan de. Ai ta tu kala ta sam. Tuna nunc gat de nang gai bin nang ai ti thiat bam tina ni mei te kumna. Pari khou kumna kadui ni kumna lam lam ni tuang. Tu pari ai than than mak khe. Pani than kuai, ni tuang guest of honor swmei. Kena swmei Doctor Anthony rui ni kumna lat gaymei sa kum thalou ka the. Duinamei kan khou mei minute 9 lung khou lat gaymei thalou kan e, ang ku e. Kalungmei rui na hei kummei tuang kazat ti tan zianna, kanam tan zianna, aniu Nruangmei ding e, aniu Nagamei ding e, aniu tribalmei ding e, aniu tuang identity ma nung e. Maansei rui na than bi kan khou, nang thau rammei cho, tabui zat cho, tabui thuri lungcgang tuang cho twmei kumna aniu lam lu, aniu tuang puan piu, aniu tuang pari rui na kumna aniu identity lian bi tuang the, aniu tuang identity thu lungcpat rap rui na thei mak phau ma ni tuang mak e. Kum zaeng rui aniu tuang identity hei kummei tuang culture, lam lu, pheyban, kummei tuang lulat, kummei rui na kumna tin tuang the. Kalungmei rui na lungning gutna, kaganv gu bam sini, katuang katuang taanv, sindui taanvna, amei ta office taanvna, tabui tabui taanv man ta bam, taban, tat nimei phaan khang tei kaganv swmaanna practice swna, tamdanna. Hei kummei tuang tingmei kaimei lang kalungna bammei hei, kailung tan zianmei tuang, kazat ti tan zianmei tuang, kakandih tan zianmei tuang, zianmei tuang the twmei tei kumna, kummei tei kum salou ni e. Kumna, tau Pope Gregory rui dungc bam khou kum ra bam tuang e, ram kumna chingkau the rui na, lungc kai pi tuang the, chingkau the lungc kanak the. Kumna akai nunc guay ni Kachingruang rui lungc kai the, Pope kai nunc guay ni Houchuang rui kum lungc kaimei nai de the. Kumna aram ni tingkum azu daw khang chak pat bam twna Pope bu thak tuang e. Kum tiki, tau swna thu chaklou pu tuang mak khe twna sana bam e kumna. Aram ni tuang Village Foundation Day hei chak pat khang tiki nai. Chingkau thu tingkum azu daw lungclouna aram lungcsuangmei tingkum azu daw lungctang kha twmei chak pat khang tiki nai. Twna lungc tat thu hei Nrianglong, Dailong kummei nunc guay hei kaniw nam tuang tingkum chak patna bam e. Example, ram Dailong hei tingkum 1500 daw lungctang pung di the twna karamhmei chak bam e, nam arimei the. Nrianglong ni kumna arimei khat the. Kummei tei kumna aram lungcsuang ni chingkau thu thaymei, gang khat rui na kumna nam dawlou rap, mei sw thauna kumna lung khang the thau rap khou tei, tingkum azu lungctang kha lungcsuangmei hei twmei aniu chak pat khang e. Tingkum 800 bam nuh e, tingkum 1000 bam nuh e. Or hei ti tei ni hem bam nuh e. Kumna nam tuang foundation di kummei tingmik numei zing nei ni, kummei tuang tingmik khou ni kumna lungc kai rey khang e twmei tini chak khang e. Kumna tingkum tini chak ramna kum chak khang e. Rey khou thu kin zuk hei tingkum rikdei rikdei hei kumna kin khat zuk twna kum chak the. Tingkum rikdei rikdei tuang tei pa lana, kanei nunc guay dungc til lana mei kaganv na sa kumna research swna mei chak patlou khang nai kummei tu thei. Lungcsuangmei tuang foundation day hei kummei tingmik ta the, tingkum hei chu daw lungcgang phung the twmei chak patlou e tu thei. Aniu nam ta ningtow tu swna, amei tei Ravguangc kathuic kuna, aniu kumna village foundation day tini kumna, program louna sinlam khou na kumna kamung na bam nuh e. Hei kummei tuang kage naimei khou tuzangmei tuang guak guay ram kummei kage nai dai ni phungc pang khalou bam puni. Mei tei kumna history kathayna kum, chak patlou bam pu. Lam thu aniu nam tuang foundation tingmik kumna thay gangmei mi tei, kailuangc hei tingkum hei zu lungc gang the samei tuang history thaymei sa aniu khang pumtan e khatni namna kha tina lungning tinzianmei tuang tidaihmei tuang karam hei mpeyna tingkum hei zu lungchamna lungc gangmei tuang, lungchamna lungc gangmei tuang kailuangc, kailuangc arimei, kailuangc gandai khat the twmei tuang tei kumna chak pat khou nai aniu kaganv thu kumna Kungsai ri kanu khou tini kumna thangc la gayna kumna face loumei kailuangc khat the, ram the, dailuangc the, kumna nunc gay hei kau kanu ryanramei zu ni kum face swna gang the tiki aniu lungchamna lung pi zaeng khou rui kumna nam hei kumna bak makna lungc gay khe khe, kailak sa pat gay khe khe, highway khou kum kailung dana kumna nzaeng zana duan gaymei kumna aniu laa tuang bam tuang the. Tau mei tuang playground khou kumna lau nunc guay puluk lina lana ni ningtow e kumna kailuangc rui kumna dai thau the. 1980 khou rui thu kumna boarding bamna sei phaumei nunc guay kapaeng rana kum ta bam the, tingkum rek daina kanei dou thu kum kapaeng khou rana lungc gang the sa di khou. Lau tingkum kalungmei tingkum thu rav mei the. Singkau thu tuang thu memory mak khe, kalau mei the pi da the. Tei kumna khou e kumna puluk tali bammei aniu ni ningtow the, aniu ni kumna puluk tali thau tuang the, phungai kadau. Khou rei kadau hei chang zan kha rakai, rakai nai tuang e. Mei Lungmei paeng ta rakai, kumna face swna bammei tuang e. Kumna khou e kum puluk tali, volleyball kum tali, football tali. Kumna khou e thingbang, lu bang kanu thingbang tati tali. Thingbang karan nai kei tuang di si. Hei ti gay ganv da lana hei, hei jackfruit bang ding damei thau ta tuang kummei ni e. Ai lau swna ningtow bam tuang hei thingbang za mak e. Big bang kummei, kummei bang za di de. Na, ningtow e, aniu ni kumna carol tana kumna Petromax zay ndauhmei pa ni kumna gay khat the. Petromax zayna kumna karara phuang ni puan tow, puan dou tow. Na kumna marching na tabang khou tei, carol tabang khou tei phey zayna tipatlou thu twmei khou tei kumna hei, kadi le le ni guay thuna gayna kumna lau swna ngai thaumei tei kum ningtow e. Kumna zingbangc taeng tingsik timei thu kumna mei phuam swna ngai bam khou, thing puanna ramna mei swna kummei kadai ni kum thuna gayna swlou e. Puluk talina kum kalan chaeng thu aniu puluk talimei tuang game sport hei tali ro the. Meic pum than timei thu ai ni pak tanmei pang kadau e. Pak thiam khou prize phang ra e the. Kumna 1988 khou tau pum phaymei pha ai first talou khou re mi dau ta. Mi dau tei Sikkim khou bam the, matric ni luai kumna taanv ni lumei na, Sikkim la gym kanu talou twna tina, meic zang tanmei mei thak ta the, muscle tina pilak sw. Tau pum phay khou the, kapum tan nganv ta mei tei dungc ni nam ta ta phay ngamlou e, ai first kummei second talou. Mi sum phay ta khou thu ai practice thay ti mang ta third na talou the. Practice ni sa, kage nai tuang ni khou ta. Ni tau pum phaymei tu thei Sikkim khou basketball kalina, ma shooting sw tam ta khou the, mei ba de mei pan kanei tuang. Kum dai kum shot put kum first talou e, ntaw e. Kumna aram ni kumna bam gaymei kailuangc e. Aniu khou design ni nana nai the, rey khou tu design ni than thik the kum de tau. Railway construction, highway construction hei kummei tuang, quarry tuang activity kummei pak gay khou design phum pla de, design ni than thik the kumna, dui zak tatmei, kaniang katham tatmei, meic chai lu guay, Rubina pui kanu, Angela le kanu guay thei phou kumna, kaniang kathammei phou kum le tatlou e, tingsei khou tingsik lou tiki kumna. Dui maeng ta tau than thik the kumna. Kaniang, aram tu kaniang tu kum tu gay di ni tu hei, aga tuang tha ni kaniang ni kumna, mahau ti kum nai tuang. Kumna ni dui zak kana hei, khou phen kai dau kun bam ni. Tei kum dui zak ta ra the, school phen pari the. School phen pari tei kum nap phung duang the, kakan pei hei tapuan ni, pui kum dui la ling twna kumna. Income bai mak timei thu lui lana ramna kumna lui phung duang the. Lungmei paeng kanu zat ta, Lungran chang kha, ram Lungran kaimei zat tei kumna. Lui laloumei tei kumna ni phung duang ra kum phung ta de. Kumna, arammei kumna bam gay tuang the, aniu suti gang the tu kumna tat dat ni mak tuang the. Suti gang na kumna khum ngai nai the, New Year the, New Year tang kumna picnic kummei. Amei ta mei pam mei rai nunc guay kumna, nap tu kaluang tat tu ni, dui zang khou ra kum peyna, peyna bam gaymei tuang kalung the kum timei tu. Suti luaina kumna aniu tuang school khou dat nimei tuang ganv khou tat, kailuang khou kai khou tat pat zi pi tuang temptation na khat nai pi tuang the hei kailuang khou kumna. Aniu mei ganv khou tei kumna, ata puanmei kakanpou, kakanpou hei tu pat ningting e. Kumna kamei thay, lau nunc guay tuang psychology di thay kumna. Kumna group rian gayna kum pulup tu na kumna picnic tat kumna kum bam kani thay. Boarding tu han kani bam khe me. Ram sa sana kamei rui kum control swlou na tei kakanpou rui na. Minute tat ta bi kan na the, hapta khat na di the. Chingmeirong boarding kai dat khang, chamdan tho, ram tho, na kum peyna kamei. Kailuang khou kum bam zut mak khang. Kailuang tuang naimei tuang kading khatna tuang irang mak tei kum tau man mak khang. Peyna kakanpou e. Kapuan pu e kum peyna control swna kumna, kan gay thalou e. Kumna mei ganv khou tu boarding tu na ganv kusi ti tu hei, Don Bosco boarding khou ganv tau ganv kumna, diet ti kumna rang kai chang ti tu kum timei tu. Kai khou kum rubian nungai ngaimei tuang fever le, tu gay zangai, mata bammei le, tu kan tu boarding bam khou han ta zimei kan ni nai. Tiki kum pui pu rui na, mi tiki han sana control swlou khou rui kumna gay tuang ni nai, kum zaeng khou kumna lau nunc tau phungai khang. Kapaeng thu rui ram kai, kailuangmei na nunc kumna kamna bammei nai bam nuh e. Kaniw tat ta nimei ganv, kaniw tuang training, mei school, mei ta board exam tha nimei, council exam tha nimei, zu guay. Kaganv chana kumna kaniw ta hei guide swlou dana. La bi ganv nai, pulup bi ganv nai, kaganv kathuina lam luna ni bam nuh mak e. Pantan bi ganv nai, ganv thak bi ganv nai, nui bi ganv nai, kap bi ganv nai. Hei balance sw thaymei nunc hei panty khou kumna success sw puni. Business khou bam ni tu, missionary tuang line khou ni tu, tabui bui bam khou ni tu, aniu tuang life khou ram guayna kumna balance sw thay nai tu. Kumna sa bam nung hei Delhi thu bammei nunc, Delhi thu. Aniu group rian Churachandpur mei nunc hei. Kumna party ta bam nuh e, birthday ra khat ta bam nuh e tiki. Latrik pat ta nimei ganv khou thu. Kaganv nunc pat ta tu. Kumna Saturday khou mei khou kumna, party ta bam nuh e, zip lian bam nuh e ti. Sunday tau ta kum, ai rakai tat bam nuh e twmei tu kumna. Pulup tu kum ta ta tuang nai tu. Kaniw kumna balance swmei tu. Akai nunc guay thu party khou mei talou tei kumna, zaeng nai kumna mei tuang effect ta rui kumna, mathang rakai ku ni tuang ni, latrik pat ta ni tuang ni, exam tha ta ni tuang ni, kumna tei thay makna kumna kaganv rina, out of control kumna nai, kumna ram guayna, aniu kachaeng thayna. Sw the, even tuzangmei phou, napzau tuzangmei phou. English mei nunc kanu thu, taanv ryanrana kumna ta lana. Tingzin zaeng zip ni khou nap tu bi ganv khou ni. Kumna, pu kumna sinswna. Zip gay khang, nap tu gay khang. Kumna sinsw tina kai mak tuang e. Aniu thu hei tei ruina, ningtingna sinthay ti makmei thu, mei tei rui aniu ta nganv dana, aniu ta si bi tuang e. Kumna ram guayna, balance naina, aniu kumna. Ryanra bi ganv ni nai khou, khumai bi ganv ni nai khou, aniu taanv da nimei ganv mak tei kumna. Katuang tuang thou tei, mbu makna, thuina taanna bam khou twmei salou ni e. Kumna, latrik na rui ni meic nung bi tuang e, katuang tuang talent mei e. Khou mei pheylang ta ni khou, mei ta carpentry khou, mei ta workshop khou, mei ta sports khou, training, talent naimei nunc guay, training tana bammei nunc, latrik cham ta bammei nunc, katuang tuang talent thayna ta bammei nunc guay ta. Tat sukmei tu swlou o twna sa ni e. Bam ta aniu taanv tu khou dai nung rap tu mak e. Nya nung rana kumna promotion ni kumna ku pi tuang de. Kumna gari thau ni kumna nya nung rana gang kan khou. Head driver sw, kumna mechanic sw, workshop line pat da. Tara kumna kakai post tau tuang de. Aniu kading khou ra ai kakai post sw nung ning de. Politics khou ra ai chief minister sw nung ning de. Direct prime minister sw nung ning de. Sw nung de. Ai sei IAS phangna, All India Service tuang IAS phangna, DC swna sei ting bammei ni, tuang service khou rei khou SDC, Sub Deputy Collector, twna Tamenglong DC office khou SDC launa swna kumna khou rei tuang de. Meic dau tei meic lungning khou kum ningtow e. Hei. Officer ta tow the tiki kahu khou S tow bammei ha. Tabui nei rui laganna DC sw nuh khou. Meic lungning khou SDC, Sub Deputy Collector twmei ta SDO tuang bam e. Hu khou mei S hei lagan zai de gay di tiki twna kumna. Meic lungning ninglou e. Tiki taanv din pat makna kumna. SDC khou tei taanv taanna kumna. MCS gang dat, kumna, tang tang kumna, ADM kanu pu dat twna kumna, DC pu tang kumna, IAS pu tang tuang e, kumna, aniu tang taimei ni, gu rap twmei kan khou. Example, mei tau, ngamping ngam pu kunui tau, assistant professor the. Na khat tei associate professor ku puni the tau, Doctor Lanilung kanu kumna. Kum kan tei kumna, full fledged professor ni phung tau ta puni. Head of department phung tau puni. University tuang vice chancellor phung tau puni. Yang zan kumna, ku puni. Kumna tau sibai khou mini constables, riflemen swn ku bam nuh e. Kana kan tei head constable ku puni, ASI ku puni, SI, inspector, SDPO, additional SP, SP kumna kan puni. Sibai khou mini de, man zang zang nu kumna major, lieutenant colonel, colonel, general kum ku tau puni. Kum zang ra niu, khang sang na, khang thai na, kumna tat sang khang tei niu, ram guay niu sw khang tei nai tu. Kumna ram nunc kumna, kahow rey tu kum gahak gahak, thaumei nunc de. Niu latrik chammei nunc ni thay de. Sangka heimei nai, Manipuri heimei nai, Hindi heimei nai, science drawing khou heimei nai, pheynamei khang sw heimei nai de. Kummei sw tiki, tat suak makmei nai kei tuang. Now khou zay kamei nai, mi zay kamei nai. Amei tei puipu rui na, na nunc khang khang suak lou mak khou rui. Sindui pouna ramna tii ryanramei tei khang sak ni mak khou rui. Cham tan tu. Kalam kuan. Tu tina talent nai sisimei. Graduation luina, MA luina, sap sw nuhmei nunc. Tui tui hek kau nuhmei nunc tei kumna. Tan kan nuh e, talent thu ka tuang e. Peyna nai, kumna aniu. Ram guay nu ka tat suak khang ki nai tu ka re. Or ravchap puni de, khang suak tina fathers tau ngai tuang e, sisters tau ngai tuang e. Course luai tina pastor sw tau ngai tuang e. Evangelist sw tau tuang e. Reverend tuang title tuang tau tuang e. Ram guay nu khou, aniu business ni de, dukan dummei ni de, tabui farm tanmei ni de. Mei khatna kumna ling nang khun ningthau rap tu talou nang mathang khun liau nang pat ta rap de kumna kathai la tau mak puni. Aniu pang khiammei khou thay ding the, starting khou pat na, mazai khou pat na bam sina, ribbon tang zai ni khou, aphey nang tike ram tike, twna give up sw the. Maram rui ribbon tei tang rey na first, second, third, gold, silver, bronze medal phang rey kan puni. Aniu tat suak khang, pak suak khang, tan suak khang tiki nai tuang. Ahowmei kharui na suak khang tiki nai tuang. Kumna, guiphuak chaeng tat hei tiki nai. Hei thu aniu, chau chaeng tat swmei nai. Khou khou pak kanu kumna liau kei ta, give up sw ta. Kumna nisa khou kum ganv sw man ta twni, now kawmei na kaganv sw man ta twni. Mi tang kumna, zip thau twna pak ta ni tei ta maram ni, give up sw zat makmei kumna, guiphuak chaeng tei kum ta bammei kum, tang rey tei kumna, hian rey. Kum zaeng rui, aniu karap hei kaguayna khou. Puipu nunc guay ni katu suilou o. Latrik na rui, meic ding tuang e. Baanv thaymei nunc, tabui bui talent thaymei nunc, naimei nunc, lu swan heimei nunc. Tau chai Gaidinliu na lender kam swan twmei. Lu peyna swan hei kum the. Ceylon Orange Festival khou kumna, katuang lu, Taimei lu thaymei, English lu thaymei, Tangkhul lu thaymei, kamei swan suina kumna swan the. Hei tei thow cho, tabui tabui cho, khou ramei na cho tei, dum cham makmei nunc kathi de. Kumna ram Tamenglong cha tu, how gay te makmei thu. Kakhwan ni kumna nuh gay the, katuang kheiliak, kalun kheiliak ni, meiliak luimei tuang, lapiumei tuang, mengzianmei tuang lun ni nai the. Kumna lu khou tei kamei kumna phim phang the. Kumna, nang nang kumna kamei khou tei give up sw mak bammei the. Tei zinam kanu kumna master swna, guru swna, function azu khou lu swan tana, cassette phung patna, cinema khou lu playback singer sw lu swlouna, mei thu kamei income taanv tei kamei ring pat the, tulop twmei kum pat the. Kum zaeng meic guayna ta IAS sw sa mak khe. Meic guayna ta exam twmei katuang, nang tuang, nang tuang talent khou tei kumna kat suina, kat zumna, kat suakna, kat diu. Kum tei tei kumna mei sw pat ni twpui ni ta. Gay, puni thun kuay tau thun nei ni lum pat damei na gay the kala thu. Kani tingsi bam tuang e kumna. Akhang ni phey khang balou the gay ni kala. Doctor Lani ma lum bam dai bam tuang the tau thun lum pat the. Gay the kumna. Kei kummei tuang program hei. Zaeng patna bammei hei, kailung tuang zianmei zaeng khou rui, ni tuang culture, ni tuang Ruangmei, Nagamei, mei tei tribal mei tuang culture, nzianmei zaeng khou rui na, kumna, kummei zaeng patna bam tuang the program swmei chiu pi tuang mak khe, kaganv khou re, sindui khou re, ni tingmik tuang khaizara, khaizara phi man e, mei tei, energy ni peyna khou re, organize swmei twna. Namdaimei, meic gaymei ta kumna, luching, kamung zaeng pakhou samei chiu mak khe. Kumna leader nunc guay rui kummei tuang gaymei, mi tuang culture kathat dana, mi tuang culture guay khou kumna taw lam lu guay ni the, taw lu swan bammei nunc guay ni the. Aniu pupouc liang lat gay the. Kummei nunc guay hei kabah naimei ram ni the. Dammei Ravguangc ta thuanmei tuang latlu gay e. Jisu guang mak khou kandih lungc bam tuang ni the. Guangmei Jisu guangmei tu tingkum singnei dou na di. Mei hu khou rui kandih twmei lungc tuang the. Egyptian civilization, Roman civilization, kamei kamei peyna tingkum gaydou Jisu guang mak khou lungc bam tuang the. Culture nai rey bam tuang the. Mi tuang culture guay hei dammei Ravguangc ta kumna thuan, buanmei tuang, hei kummei tuang gay e. Kaina kabah naimei tuang lu la rana de, lam lu rana de. Kumzaeng hei kummei kumna promote swna bam o. Mathang mathang kage naimei tuang, guang da nimei tuang tingkum ganv khou ni, kala Doctor Anthony Risuan kumna nam kaguayna involve swna, Baptist Church thaymei, example, Seventh Day Adventist ta bammei thaymei, or majority Catholic Church ta bammei thaymei. First and foremost, aniu Nruangmei the, aniu Nagamei the, aniu tribalmei the, aniu Lungchunmei the. Tau, nang Buddhism ta bam nu e, Christian ta bam nu e, di nang tuang spiritual lunghan tuang lwmmei the. Rav ta lwm mak bammei ni nai de. Kummei sa di culture nai bam the. Kumzaeng rui culture twmei guay nang common the. Nang Baptist bam nu e, ai Catholic bam nu e, khat bam nu e, tiki aniu Nruangmei ti cho, Nagamei ti cho, Lungchunmei na ti cho. Mi tuang culture tei aniu ta zay kadui bam tuang nai bammei zaeng khou rui na, church kaguayna rui kumna kazauh nuhmei tuang thiak khou tei kumna thiak nai. Naimei tuang secular swmei tuang culture tuang khou tei mei guayna kazauhna, hei suang dai guang nimei tingkum khou ni kumna, kage naimei tingkum phun sw ngam mak tina, kakak kakak kakan gaymei tei zauc lana, kumna lam rui kumna promote sw bam ni gay puni ning e. Lau khou rui na, lam lu kumna tincham gangmei hei swm e. Sedon hei Houchuang khou aniu program naina, MLA Diphu sap le ni guay ta khou, lau nunc guay tuang lam lu howlou e. Houchuangmei nunc, ram, puimei nunc, ngaimei nunc thumna kaniw tei si hak kum tuang. Hei kumna dinglou e. Aniu Zeliangrong pui pang khou sini puimei nunc lam lu phalung khou thian tini lau nunc ta kumna train swlou bam tina, hei lam ai hak bam tuang tike twmei zauclou e. Kulan ganv lam khou na se lau nunc guay suai makna bammei tei cham ngam tina na. Hei ti kumna lau khou rui na kumna Houchuang khou e. Lau tumei nunc gaymei nunc tingkum sinai dau, sa dau, kumna nunc na pi da the. Kum kalei kachakna twna ni kumna bang suai mak, nganv tei ni kumna, lam bang tei sin suai mak twna bam tei kumna train swlou ti bu e. Twmei tei kumna how pa e. Kumna lau pui aniu tuang culture lam kum dinclou pui mei zat ti tan zian khang ning the. Meic kailuang ta ning zian khang the. Meic nammei ti ta ning zian khang the. Hei kummei tuang gaymei tuang e twna laalou e. Kummei zaeng pui kumna, aniu phey lam ding khang ni nai the. Mei phey ngau hei kummei khun ban e. Tei phey mu ni kummei khou sinsw tuang e. Mei thei pi kai mu kummei tuang machu e kumna aniu piu ta re. Tau Western country khou thu mei theimei kan khou e. Gaymei nunc guay kum mumei rui kumna sut swna ta the, example, coat mumei nunc the. Tumei nunc ni tau twmei nunc tei kanu thu pheisuai mumei kumna suaina ta bam e, taizaeng tei ni kum pheisuai maimei machu kumna na, phey mphuaymei kaniw pi khou kumna gaulouna kum ta bam e, hei kummei tuang dress code phou kumna aniu culture custom khou na the. Hei kummei guay ni kumna dinclou khang kage nai. Kumna ke culture thay makmei, culture makmei, maansei meic rui nui puni, tabui zat ni cho mei, Taimei ni, Tazuangmei ni, Britishmei ni, Nagamei ni, meic nui puni, meic bam thay mak puni, mei tuang khou rap pham twmei tei kumna thay mak puni. Kummei zaeng khou rui aniu lau khou rui na culture khou kum dinclouna, meic lamei kum e, meic phey banei kum piu tuang the de, kum de. Singkau ta thu tau lam kamei guay, kala, Lauliam tana kala, Lauliam pou pakman de ding, pasui bam ta. Lauliam tana ram na bam singkau ta thu kumna, custom bammei kan thu. Khwan piu ni ram ni kumna, kathiak bai he ni, hawai he ni, sw ni. Kum ni kum khwang e. Kum thina, lau nunc guay. Kaguay nunc mu mak khang. Kummei tuang lam le kumna dinclouna, tithayna, chamseilouna, bam khang. Ge nai, twmei kumna, ning pat e, ram kailuang hei kumna kai khit kena lung. Rey kata ram kailuang gari si nai tuang mak ge. Kumna nau sw nuhmei medical emergency nai the. Father nunc tuang gari, father nunc tuang jeep. Kumna depend swna kumna. Imphal phung tangna kumna, maansei tei kumna rescue sw ta re. Tau thu Ravguangc ta zian paan na aniu highway khou kailung, sandui ntaanv gay, amei tei, compensation khou rui kasa, railway khou thaymei, national highway expansion thaymei kumna sandui pham ta gari ni lu gay the. Kaikhun khou modern amenities, TV thaymei, WB thaymei, mobile, smartphone, heikumhmei ni sing gay the tau thu. Rai khou aniu ganv khou latrik pamei kumna butuan, lantern lu tawmei rui singaymei the, palang naimei le, karu naimei, sintawmei singaymei the. Butuan kumna nzin zinmei tu aniu thu kumna pa the. Nuh kam thu, zingkei mak khou pa luai khang kum sw the. Zingkei mak khou nap tu khang twmei tuang ganv tei aniu lungc rui the, electric e kumna, tau kumna, nai bam the. Kari na thau the tiki tau thu, facility gay tuang thina. Aniu ryanramei gay khou khang suang, nangniw rui karam hian dat khang kachaeng pey ni nai the. Electric nai the, hima salary pa khang ni. Mobile nai the, internet nai the, aniu study material zauc khang ni. Kumna tak lu kalak the, kaikhun sing kumna tau thu, gari nthiammei daihmei ni nai pat the. Kailoumei tuang public transport service ni kum nai bam the. Kumna sandui ni katini sini ntaanv gay the. Arammei kaganv khat mpeyna kumna, ryanrana lungcloumei tuang pari tu sw e. Tau thu, deithaumei tuang, development project program kum gangmei zaeng khou ruina, sandui ni kum marang kaimei the. Kummei zaeng khou ruina, tau nac nunc paeng thu latrik cham ta bammei, training ta bammei, tabui karam bammei guay thu, tau thu facility gay hian bam thina. Nangniw karam gangmei tei, hei kau hianna, aniu guay bam sung, karam hianna gang nina the, twmei kum salou ni e. Tau nai bam tuang facility aniu panty kaganv swmaan khang mak ge tiki, puipu ganv khou rui nga bam sini tau tuang facility khou kadaw samei lana kapaeng tatmei thu, nsa hei ngam e. Puipu nunc guay sandui peyna tingna, kaganv tingna, South India thu, Bangalore thu, Delhi thu, tabui thu, tau nunc guay tei, syan peyna tingna sam, kathuna training thouna kum ta bam the. Tau thu nangniw, empty handed hei ngam na nuh. Kaganv khat khou ai Delhi khou college kuna bam khou kumna ninglou e. Tau kailoumei rui ni, kaikhwangmei rui ni, lwmna bam the, Delhi BA ncham bam the. Ram khat tu sw pat tuang the twna sa bammei ni nai the, ningna ni bam tuang the. Kaganv khat khou, ai Delhi ncham tang nina, banrang han pat dan tuang. Banrang tu ai han pat dat lak e. Ram khat, palang nu sin tu ai khat, agreement na khat, bank tuang thaymei, tabui thaymei, tanu nuhmei tuang. IAS khou direct pang bam sin tho. Kumna pun sa pat dat nuh khe twmei lungning khou ninglou e. Kumna ai ningmei tangmei tu phok kau lak e. Kumna mei pun sa sw nganv swna kumna ai ningmei tang mak sw. Kaumei tu kau mak pala de. Ai, laatow mang thu nuh mak e twmei tu mei lungning rey reyna sa pat mak de mei lung kuat khat kum phunglou e. Kumna tei kumna tau lau nunc paeng tatna bammei hei, sa kai han na nuh mak e. Ring ta bam guay ni course guayna lung o. Ui tui ta bam guay ni kathai hangna kai han nang dat khang sw o. Puipu nunc guay ta bam bana han nang datna, syan hei zu, incham khang, bara khang, tuzak khang, bam khang hei zu investment guay sa di ta nuh e. Aniu guay hei zu lak sing, lak zu kei kanmei tei, kai gaymei tana kaniw khou bam nuh tuang the ke. Gari gaymei tuang na kaniw bam nuh tuang the ke. Na nunc pizaeng khou, nzian pizaeng khou aniu khou invest loumei ta, kathai gay hianna gang dat khang invest tuang e tw la re. Kumna arammei ni, sandui talamei khou, mei tei compensation lou louna sini, railway tuang, highway tuang phang bam nuh e. Tei guay tei gari lungc ngam khang mak ge. Na nunc guay tuang education khou invest sw khou, na nunc guay tuang service karamhmei khou aniu daklou khou, kaniw ta kasiam khang aniu kachulou khou, kalam thu, alau kasiamlou tei government service twmei khat hei, tingkum tamluna pung ritdei thu kumna kapanty zausin kani the. Kathang thang promotion ni ku kani the. Tulop ni tingkum pung kum hei ku bam kani ni the. Kumna pension ta dat sina, pension tulop twmei thei mak khou, kumna pension tumeipu kaganv thei di sina, kanow khang, kana khang, family pension twmei nai tei di. Kumna government tuang service ram gay tei kum zuk khat kanei kum mak kuat zumlou tuang de, karimei ram gay de. Kumna zaeng khou rui, na nunc tuang, lei lei su khang, training khang, father sister khang training thouna bammei, evangelism khang theological college khou thouna bammei, training khang tabui bui khang ta bammei, heikummei tuang khang education khou invest khang, aniu syan tei kumna kachunlou khang, rilou khang, aniu na nunc tuang education khou gayna pat keylou khang kagena investment tei hei ta. Gari lumei thu, thuan dau kumna accident, Aniu maintain sw rana ma. Thau ma na kum pei na kum the. Gari tuang part, tau the SUV khou gari tuang part hei ching ching the peyna kei maintain sw dat ngam makna bam puni. Tina kasiamhlou the thu, tulop ti tulou the thu, karana kapanty kasiam ta kani the. Gari ti thaylou the karana khabar pana khat swna kum leaders ta kani the. Church tuang leader bam nuh e, amei the society tuang leader bam nuh e, government tuang service khou bam nuh e. Kum zaeng khou education is still the most important element for all-round development of a society, of an individual. Kum zaeng khou mei khou neglect sw nuh e. Ni sei siam phang de Bolero Scorpio la nuna kum tau ta bam khou. Gari khat lamei sa ni na ma kuanmei kum tuang de. Peyna expensive sw tuang de. Aniu tulop tuna office khou rui manage sw bam si kum mak tuang de. Part khat na kum chang sang katat da kumna, kasiam tha mana kumna, thau mana ta sia chang mana, thau man ru kata kumna, peyna maintenance sw kum e. Kum zaeng khou mei khou tei aniu sin rui, lu mana kumna tauna, kaikhunc khou gari kanei thum la, la bam khang tige mak kei ning e. Kanei thum rui kha kala thu. Na nunc guay tuang training la rui sw, education khou khang kum invest sw khang. Saving swlou o, service karam da bi kan khun sen tui gu da bam nuh e, kum ni, kum ni guay khang tei kumna. Kagena, lisin sw khang kumna saving swna, invest swlou o, twmei tei kumna katin kham lou ni e. Guayna thangc ku the, ai ni nap tu mang kai tuang de, o. Ai tu nap tu nian tan de se, si thau nian the, nap tu nian the kumna. Ram numei office khou kumna, public interview meeting nai the kumna, nap tu mu na kumna, nabam song ne, kaina sinsui puna thay the. Ai nap tu mu, kamei, ai ningtowmei sin, tu mu len ru tau the. Kum tei zimbang sara le kum mix up sw dat sw dat si. Tu hei di mi thu. Ai apum si de, apum thiam de, tiki alung kuat tu tan ni. Sara hei na se nung katam pui mak san. Lung kuat naimei pu e twmei tei kumna lian tuang the. Ela na sa tau di cho di, thek sa bam tuang ta. Lakan suang pu sin tui witness de. Ai, among hei kala bam tuang na. Kumna, gay the, tau niu kalung zaeng khou. Government rui na dai thau tho twna. District headquarter laalou the aram nunc nei twna. Aram nunc nei aram kum tuang the, aram baeng khou kum di hei niu kailung kum tuang the, lung kazuan kum tuang the. Kum tina, asei district headquarter laalouna bammei hei, kakaipouc sw tho twmei tuang government rui na post pey laalou the. DC nai the, ADM tuang post nai the, SDO tuang post nai the, SDC tuang post nai the, clerk tuang nai the, driver tuang nai the, computer assistant tuang nai the, DC tuang PA tuang ta nai the. Kumna police khou sa de thei kumna SP, Additional SP, SDPO, OC, sw tuang peyna nai the. Kumna lecturer sw tuang ni nai the, Tingkun Jain Higher Secondary School ni nai the. Kumna office ni nai the. Kumna aniu daeng khou na district katham laalouna, kakaipouc sw tho twna laalou, akhou rui nganvmei sw rui khou. Aram na kum DC ni phunglou ra, mathang khou khat sina, Nongmei DC office khou, district headquarter khou, lungchumei na employee khat si how de mana. Mut kathe twmei sw nuh mak khe. Ai rui kaikham laaloumei kum tuang the. Noney district khou kumna DC khou. Mathang mathang khou kumna, officer cha pat dana, amei guay kum kazuanna, bam de ni tuang the. Kumna lungchumei na kumna DC, problem, Joseph problem na phunglou ra. Cham chu ta mak khe. Nam hei di dai ni na kumna. Government service ni khat si mak twmei, aniu ta sinui manu e. Kumna ai rui kachang laalou the, kailoumei na kumna ryanrana lung thaumei, Lautang thaumei, Napling thaumei, Naphung thaumei, kumna 15 August khou uniform phurit khat nu tau, ningmei kaina kumna, lung thaumei phu rui na kumna, DC sw tuang e ti thu, tau thu, facility gay hian tuang thena, meic gayna sw nuh the. Meic gayna kumna employee sw nuh, bam nuh the, kum zaeng rui na. Ai nai lai, salon, Chaibung Norbert DC nang rui kuanmei, Andrew Gaibulung ni kumna DC office nunc nei khou, posting tang the, kamei ka, rural development tuang department khou, JDO, Junior Development Officer. Any class 2 gazetted officer the, kumna sa bam tuang the, kaina Andrew kani. Nani khang thay o, nang pu le nai kumna khang thay o. Posting thaulou, thaulou thu complain makna, bam suina bamna sw o. Kalam thu government ram gay tuang Sunday kani tuang tulop salou the. Chuti New Year tingmei kani salou the. Christmas tingmei kani kum salou the. Nang office khou ti mani tingmei pum ring kan khang. Rey khou Israelmei nunc guay ta Ravguangc rui na daily manna tingkauh khou rui na ntian. chamdalouna kandih khou tinailoumei kumna, government na kum mana kumna ni kum daily kum feeding sw the. Mei tei thuanc kuna, alou alou khou posting ni tan sina tan ano. Mathang kuna tuang promotion MCS phang pun the. Kum kan thu aram mina, ai pension kan sini, ami tei Noney rui apat kan sini, aram nung chumina, Longmai tuang SDO sw bam the, Hauchung tuang SDO sw the, tu pat the. Kum zang nang tan swna, bam ai bam kuna ma, mathang khou, nung pulou, mi DC bam puni nang tan swna, tan swna bam, kailung zau, kailung tuang ambassador, nang pu tuang ambassador, nang swni ti de, kum sa bam nung the. Kumna, meic gaymei nunc guay, tau thu kumna, ryanra pat the, khatni meic guayna lamlumei gaymei zauc dat ni bam the, kumna meic khou rui ngalou di khou, thuanc ku e, sei, lui makmei, kailuangna, ta nangniw rui ningtowlouna, tining karuhlouna, Doctor Anthony kaina anei tei nangniw rui na, anei zauc sw e, ai mu ni tu mak e, kailuang rui aniu ta ningthukna bam e, aniu ta nzianna bam e, aniu ta ningtowna bam e, tii karuhlouna bam e twmei tei kumna kai swna ni kum ningtowna bam puni. Kumna tulop ni kum sikina ni bam zaeng khou, kage nai hak pi tu, nam khou, aniu rui ni sikina zin phay khalou tina, kage nai hak pi tuang ni kumna aniu ni sa towna bam o. Example, village authority tuang office khou, chowki gay bam nuh e, table gay bam nuh e. Nangniw sa ti mak ta hei ta thay mak khe. Hei tu lulou ni bam e, khalou ni bam e. Heikummei tei ni kumna, kailuangna bam thena kumna aniu ta khatni ganv khou khang suang kumna operation ta aniu nai hianna ni nana bam khou, ai ni ta khatni ganv thu posting ni dumei mei thu kum tat the, Ukhrul thu kum tat ning ta ka the, Pherzawl Churachandpur zan ni kum tat ning ta the, tau thu namei kum ta bammei zan khou aniu ginaimei tei ni mei khou ni lamna bam o, chamswna ni bam o, kailuang khang gay thau nimei khou ta, tau kailuangna lat khang khou, latrik thu gay hak, kapui kapu nunc tei kakhang tuition fee tiilou ngam mak, kummei boarding khou tiilou ngam mak, ami tei kamei coaching ta kai ni study material lu ngam mak, mei thu MCS exam tha ni, bank exam tha ni, kummei naipui tei ni sa ta o. Kamei na thaymei, nguaymei na thaymei, ngaengmei na thaymei, khatni thaymei, latpiumei, kailuangna sw nimei, mei sw nimei, lam khat niw Christian tw bammei tabui tina, mei ganv khat ta nzianmei, Poubauhmei Jisu tuang kailau sa tuang de. Poubauhmei Jisu tu tabui maansei phay nang theilou tuang dina, aniu ganv khat ta theilou ngam mak sin thu, nzianmei tuang taanv taanv di tei Christianmei tuang khat de. Suaihiam twmei khou kumna ti nai the. Kum zaeng hei kummei nunc tei ni mei guayna kapang karuna support sw karu khang mei khou ni kum sa tow bam pu tho. Gay the, thuanc ku chang e, kummei tuang tingmik hei sing gayna, kailuang khou sw ni bam pu diu. Christmas tuang suaihiam mei guayna phungna bam the. Sa mak khou tingkum kathan ni sw ru dat puni the. Mei tingkum kathan ni aniu ganv khat sini kathow pan zu bi tuang mana, neilana aniu sw ru khang Ravguangc khou kalum suina kalum bam khou, sansimei thu Christmas, New Year ngai tow liang kanei tuang mak ge sansimei. Gaanv dawna si maansei kum thei nthay mak bam e. Football khou kazanc kapmei Pele kum thei kan the. Kumna Prime Minister Modi tuang kapui, Hiraben tuang pui ni kum thei kan the, kamei tingkum phay khat lungc tang the. Kumna tingkum kathan sw riu ni sini khwan khwanna kumna maansei panty thay mak de kum tanmei ni nai. Aniu panty Ravguangc bai nai the, kalam thu kamei rui damclou timei thu, kumna Ravguangc rui swnmei tuang panty khou lungcna bam e thu aniu panty lungcsin ni laa tow puni, pum rari gay ni ni lungctow bam puni, ravchaptatna Ravguangc rui ningmei tuang panty rui lungc e tei kamei rui aniu ta zaucsilou puni, kamei rui aniu ta kadanlouna bam e, kamei rui aniu ta makuanlou bam puni. Kummei zaeng rui mei guayna ni neilana New Year tei kamei kamei bammei bam khou tei ngai towna neilamei tuang tingkum, zaeng gaymei, duan gaymei, gay hianmei, Ravguangc kazauhmei tuang tingkum swlana, rammei ni akhatni gay khang suang tingkum kathan 2023 gaymei kan khou, Ravguangc kazauhna tingmei pum Ravguangc le tat chamna lwmmei kan khou duan gaymei, gay hianmei, karamhmei, guan tangmei, lam nunc guay kumna saengmei gaymei chapatmei, nam, lungcku hei heina lungcna Ravguangc hym khang lungmei kailuangc swna bam khang, mei guayna kalum ni khwan bam di kho twna, mi tuang lakaeng khat kanei salouna khou luaimei sw kan ni the, mei guayna ta thuanc ku the. Sa peng zianlouna bammei ni khou lou kham khou, kaguayna khang kamei rui gangna, kamei rui thayloumei, kamei rui dinc thaulou nimei kaguayna hei khangna aniu alau thiam thay kan sw kazat kaguayna khang kang tiiloumei khang ta nganv mak dai khang kum tuang the. Kumna aniu asei hei Cultural Day swna ngak bammei hei kamei rui na thay e, tani sa kan the. Aniu kumna nge ta kan bam kho twna ni kai kadiaklou bam e kumna. Aniu asei hei nam Dawkei Reymei Foundation Day, Foundation Day tini katatna bam kho twna ni dilou bam e, hei tei kasu ganv guay ni katatna matat sina tithaylou dat pung e twna ning e. Kumna alau sw bammei kaguay hei ni gaymei tuang luan khou dinc thau kan diu khang kaniw rui ta bammei tuang taanv luan kaguayna khou tei talent hei bai bai bam sini kaniw rui ta bammei tuang field khou tei lungning dingna lungchang dingna kaniw tuang line ta success sw mak than thuina talou pu twmei lam hei ni dinclou bam e. Mpeyna thumh e mei guayna na ting thuina thulou bammei khang kani. Kumna gandai swna bammei puipu swna bammei kaguay khatni syandui sazitmei lam khou ni sa tina salou kan e. Kabam chana sizilou kho mei guay lamei. Syan hei taanv heimei khang suang sizin suina sizitmei rui gay e gay e twna ni dinclou bam e. DC sap ni mpeyna khang thumh ku the, kamei kapum guang tangmei na hamh mana. Latsa gaymei aniu mei guayna khang phungc guangloumei khang ta. Kumna katang khou thu Atau lui makmei tuang kaipat committee guay rui na tii pat bam khou guay kumna tii kazualou kham kani the. So, from the side of the organizing committee, we would like to present a token of love, a simple gift to Reverend Father T.S. Dominic, our parish priest. So may I request Reverend Father Dominic and also Father Samuel, Assistant Parish Priest, and Father Thomas Ningmei and Brother Vincent to kindly accept our humble gift. Father T.S. Dominic, our parish priest, to kindly accept our token of love, a simple gift. Aniu tuang parish priest khang lui makmei tuang kaipat bam khwan sini ngai zat rui tiiloumei tuang the, mei guayna bai hulou khou. Mathangc khou Father Assistant Parish Priest khang tia Father ra tho. Nangniw tii nimei guay tin nian e. I request Reverend Father Samuel. And to be followed by Reverend Father Ningmei Thomas, a cameraman for today. Father Thomas, Father Ningmei tho, ti kaplou le nu kamei la bi da khou kamei ama pana. Okay. So Father Ningmei tian galalou tho, and also I request Brother Vincent, our dear and only brother here, our Brother Vincent. Hei tang khou apou swmei kei thang ngam local catechist. Kamei bam bammei bam khou ta gang tho. Brother khat ti rei ho. Tapa gayu ne kum na so. King bam the brother. Pathuna, pati thu tana. Pathu tana khou. Chapo mei gin ni, mei guayna. Gaymei ti guay kabam guang khou rui zialouna thau dinglouna, ground team kati palouna, tau akhat akhat hei sinna, huay kauna khou hei gutna, guanglou khang the. Mi khang tei ai gaymei the twmei guay zialouna, tau kam thalouna pu. Gaymei twmei guay. Hello. Lungchumna, lungchumna swmei gaymei twmei guay tw rui palou khang e. Mi hei mpeyna aniu khang, kum cho kage na hakmei tuang. Pupouc ganv tu ruina lungc gangmei ganv khou taanc gangmei tei ntaw hei taanc puni. Kailuang khou kaluang kalulou kanmei, ping roumei tuang nailou kanmei, akhatni tingchatmei azu aniu sourulou kanmei tei, swnthanmei tuang taanv duan hei, aniu guay ruina, khou guay hei taw guang taw lun khou swna aniu guay taw sw bammei tuang e. Tiki mi hei aniu tuang lungning swnthanmei, paap azu taloumei tinthanmei, nkhuailoumei azu tinthanloumei tuang taanv hei, lungchummei, gaymei twmei guay ruina mi hei talou khang the. Heikumna, tau, pu tau tei khuay kaduaimei, kabam khatna khou khuay kaduailou kani ti thei. Hello. Pum phiangmei, swnthanmei tuang tei, aniu guay tuang local catechist, Oja Dennis kamei ruina, swnthanmei kamei ruina mi tei talou dat puni. Heikumna, nthiammei daihmei kaguayna ruina, katuang katuang tau tei khuay lana, huay kau lana, ganvsw gandai rui kawmei luan khou tei kau lana, kabam akhatna khou hei khuay kaduailou kan e ti thei, maansei ruina ding kaduai bammei ganv khou aniu guay tuang local catechist kamei ruina mei hei zumei khang kamei ruina huayneyloumei tuang, swnthanloumei tuang taanv tei kamei ruina talou puni the. Kumna tuang tawmei rui kasi dat ngam khe. Taw hei simbu simbu na silou tho. Kumna taw hei butaw lan khuaymei, butaw khuaymei twmei tei nai puni the, khou hei gaanvmei twmei guay ruina sung the. Kum kummei khang the taw thiak kei nimei. Gaanvmei na lu e taw pasi ta khang salou. Meic guayna, 2 minute, 5 minute lou. Pau di ho. Suaihiam laatowmei tuang ravsuai, Cross lun, Kapu khatni Kha khatni Nthanmei khou. Amen. Thuanc ku e Pu Ravguangc, nang rui sei hei Lungchung kailuangc khou, ganv kaguay khatni bam khou, kaguak kaduai lou lana, ntaw hei nang u khou, nang bammei kaguay ruina, tingkum ta khou kati ganv khou, taanc tuan taniloumei, ani aniu khou suainamei, kalum kalum, ruina, aniu khou tangmei, ai bam tini, Pu Ravguangc tuang zauzianmei ni pum kathuic khou suaihiamlou dana, aniu kapuk kai de gaymei laa tow dana, naram kai kathuana, tingkum kathan guangna nimei khou, hei kaguayna na lungc gay, kai de gaymei naram kai kathuana, tingkum tingna luk khang, lungc cham ta cham ta luk khang, aniu guay la kaguay na khou, nama ni kum khat kum kiam ni lou dat tu. Guayna e, aniu kai tuang si, ta ban khou. Amen. Kapu, Kanac, Bumaengh Nthanmei zat naimei pat diu. He, lungcsiamei guayna khou hei ni kalmei pui Mariam. Kapu khatni Kanac khatni Nthanmei zanc khou. Amen. Nai the. Puipu nunc guay, how hei, meipui nunc guayna ta zauclou ri tho, twna guay tei thau ding lana, akum thu cha nai cho, kum mi ti tu tuang zang tu nai cho, twna tei thiammei daihmei kaguay. Meicpu meicpouc swmei khang, gang bammei kaguay khang zan pat tho. Nsa dungc bam nuh mak khe ntaw hei. Nsa dungc lou. Tha. Thow chenglou lana ti mak zi gay thu nuh mak khe tang hei. Hello. Hello, hello. Tate, tate. Hello. Traditional dress lianmei tuang. Fashion show tuang, abau namei guay ta katumc taw hei kuna dress up tu tho. Tu guay tei ready sw tu. Hei, mi guay tu ready sw bam na pui zang the na. Ran hei mathang ta kei dak ni the kumna fashion show khou tei ready sw lou pu. Ka nunc zauc guay, mi na zauc tuang lou ti, mi tuang guay. Kahaw tho. Kahaw tho, kahaw tho. Mei lang hei lui kani thei sei, nang dungc khat na tho, baihmei lang hei thuan rui na ni pat bam dam ni. Kiangzamei pui guay ta mulou twna the. Mi lui rap kani ti thei, tingzuan kani mei lam nai puni, mi twna khap mei khang tu puni, lam thu. Bye bye, mi tu nai na bam e. Lam swna thu, mi twna khap mei tu puni, mi tw ready swlou pu thu. Kaganv swman tu mak kha. Alau mai ngam na tat, akhan na tin the ta. Kapia sw bam tin the. Kapia sw bam tin the. Class 2 khou salou nimei ha. Zauc sa mei tei mi tang tu kapang noi bam tu ta. Ta, ta. Kaluai kana, pou nunc rui zalung nang tei guang o. Kumna gailung nang tei ni thui guang o. Gailung. Hallelujah. Ravguangc ta reyna, thuanc kumei tuang the. Kumna mei swmei khou aniu chakhwang swmei, aniu tuang na bam sini, aniu ruina chakhwang swna bammei Joseph Paulin mei ni, kataanv tuang tingmei si sw kai bam sini, nai khat nunc tikau rap tuang the. Kummei ri thing nai rui ganv sa bam zaeng ruina, sei hei guanglou dat khang kum cho sa kai khou, kataanv tuang tingmei ta ninglou mak karam kailuangc khou guang lana, lungcchumei na guay tei hei tulou twna salou khang, gaymei tuang theria khou dilou khang, ani maansei kaguayna tuang lungdi gualou khang, kataanv tuang tingmei guay tei galouna guangloumei khou na daina sw tuang the. Kumna kanei swmei khou meic tow swmei ani lungc mei ni, kataanv tuang tingmei mpeyna nai bam tuang de, doctor twmei tai nai e. Tingmei tingmei khou khou ai khou ai khou, sw pui ta za khang, kataanv tuang tingmei nai bam de. Kum khwan sini kataanv tuang tingmei ta tei ninglou mak, lungcchumei kailuangc khou bammei, kamei nzianmei tabui pu swmei kaina sa swmei guay ta, kalung ti lialou khang, ani kala sa guay tei, chu lana lay lui kanu khang, guangna katulou khang na guang bam tei ni kumna ai tu kumei tuang the. Kumna kathumh swmei khou aniu nzianmei parish priest, khatni assistant parish priest, khatni sister guay, hei guay ni kaniw tuang taanv tuang tingmei sini, karam kailuangmei tuang tu tuang nai salou tina, kanu ruina, kamung guay tei galou ruina mi tuang mung khou hei, kamkuamlou khang twna bammei parish sister guay ta ni, kumna Ravguangc ganv rui kan kumei tuang the. Hei na bammei nam khou kapi ga swna bammei nunc, nampui nampu swna bammei nunc, khatni kakhwang kakhwang tuang kapi swna bammei nunc, karam karam baina bam sini, hei mi bam khou guanglou twna, aniu ruina kawlou pi kan khou kataanv kataanv tuang tingmei azu tei galou lana, guangna champuamlouna, lungcchumei tuang hei liak khou kum si bam cho, zauclou ni twna, guang tanglou nunc guay tei ni, kumna thuanc ku ndauh tuang the. Kumna sei hei, kamung akhat nai the twmei kan khou, meicpui meipu swmei, meicpou meic swmei, touna swmei nzianmei kaguay ruina, mi tuang mung hei, nangpu nangpou ruina, nangpou nangpey ruina, taanv kanmei tuang kheiliak guay tei guangna taanv sin kan the, salou kan khou, kalung kalung rui kadan lana tarina, guangna cham chaimei tan kingna talou lana, sei hei kalun tiluilouna bammei guay tei ni, kumna thuanc kumei tuang the. Hei na bammei sei hei, aniu sa dui khang twna sa kai khou, meicpui guay rui ni sa dui hei, ban lana kaganv kasa sa khou luanna tizaklou kan the. Na meicpui guay ni, aniu tuang taanv guay azu tingmei bam sini, lamlou bammei tei how ni sini, kummei guay tei thaklou lana, meic guayna khang siam guay swna swlam guay tei ni kumna thuanc kumei tuang the. Hei nungmei, hei tuang mung khang guay twna, kasiam guay guang kai khou, sinra khang kasiam guay loumei, ramei thei tu mi tuang khou guang khou, pan, pan nung khang, hei ba kasiam guay loumei, khatni phey swlum ta tuang kasiam guay loumei, khatni sinra kaza kaza, lamlou kasin swlum tuang kasiam guay loumei, hei guay ta ni, nangmei mei sing pa, nangmei sing mei zan ta na, sa ngam mak khe, kummei ki, aniu tuang mung di the, kataanv kataanv tingmei azu tei galou lana, guangna taanv guayna, tiipatlouna bammei guay ta ni kumna Ravguangc zanc khou ku pi tuang the. Kumna sei hei, meic kaguayna, katuang katuang tingmei mana bam sini, aniu rui sei taanv palou kanmei taanv kaguay hei, aniu rui sa sualou kanmei tuang la sa swna kaguay hei, aniu tuang na guay ruina, mathangc mathangc, sa sualou bam kaniw khang, taanv guaylou bam kaniw khang, apu apou ruina taanv bammei tuang, apou apey ruina taloumei tuang taanv guay kummei kumna talou di e twmei, kai ni tuang kaniw khang guay twna, ntuan mak khwan sini, mi tuang mung hei maengc khou louna bam tuang the. Hei kum twna, maansei kaguayna rui guangna champuamlouna sina sini, kalun tiluilouna bammei, meic guayna lungchap na chap paan rui the twmei, meic guayna ta ni kumna thuanc kumei tuang the. Kumna ai kalamei gay ni, ningtow ta makmei ni tu nai the, kummei rui sa tuang sariloumei na bam sini, meic guayna rui kummei ningtow ta na bam the twmei tei, ning suklouna guanglou tho twmei guayna kariak tuang the. Kumna taw thu meic guayna ganv ni kai zaeng ruina, tingzin tuang ganv meic guayna, taanv taanv nai, kalam kalam nai zaeng rui taw thu kaganv khat hei, kakai kai talouna, kataanv taanv tuang guay ta luailou dat lana, mathangc mathangc kum taanv guay tei guangna swdat di kho, meic guayna kariak tuang the, kani tuang the, meic guayna ta tuang the. Taw khou padaimei na, thungkumei na sa, sa suina sa kailou kan the, kumna taw hei, huay tan kawmei kaganv tei laalou nu the. Damcloumei Kaipouc, suaihiam zauzian rui pading, aniu ta nzianloumei Poubauhmei Jisu, Ravguangc rui thaumei neihla ringhzihmei nunc khou, nang tuang thaymei bumaengh tei rui aniu guayna tanduaklou. Program guay hei nthuihna gay ta kei the nang ta kumna, nang adaina thuanc ku the Poubauhmei Ravguangc kumna. Aniu guay rui nang ta program bam tei rui, kakai kakai ta nimei tuang chaeng khan di tuang guay khou hei, nang tuang thaymei bumaengh tei rui aniu khou suak khou ta rui, chaeng zaylouna ro.